الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Хириял диналъул вацал, нилъеца жакъасеб гьаб дарс лъугӀизабила военныйлъе гьитӀинаб батӀияб цоги гьаб темпалде. Ва гьундирищ нилъ гьитӀинан церецо дагьалго нилъ цебехун араб дарсидаго чӀезин. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, СулхӀу ХӀудайбият абулеб гьеб бакӀалда Къурайшалгун 10 соналъул жинца къотӀи абун букӀула гьелгун рагъ гьабиларин абун. Гьел киналго гьезул лъабуращинаб къотӀулъ кинаниги шурутӀал рукӀула гьел къурайшиязе гьезе лъикӀаллъун, кинаниги гьел рукӀула гьезе маслахӀалъи бугел. Амма авараг гӀазза ва жаллаясул амруялдалъун хьвадулев вукӀиялъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасда лъалеб букӀула гьел къурайшаз жодоцаго гьеб къотӀи хвезабизе букӀи ва къотӀи хвезабизегӀан гьоркьоб заманиялъ Аллагьас гьесие исламалъул дагӀват тӀибитӀизабизе рес щвезе букӀиги ва гьелдалъун исламалъе загьиралда гьечӀониги батӀиналда кутакаласан кӀудияб маслахӀат букӀи. Ва гьелъ Абу Бакр асхӀабасда хун вуссун, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀабас абураб мехалъ, радияллагьу гӀангьу, гъас абунила Абу Бакр асхӀабас гьев бичасул авараг цӀакъ лъалев вугин абун. Ва гьелъ нилъ балайила гьабсагӀат сунде гӀоло гьеб къурайшазулгун гьабураб гьеб къотӀи аварагас хвезе гьабураб абун. Гьеб къотӀи хвезе гьабунищ аварагасде гьеб къурайшаз зарал гьабун, яги гьеб къотӀи хвезабунищ гьеб къурайшаз аварагасдехун рагъ гьабун, сунде гӀоло абун. Гьелъе гӀиллалъун ккараб жо буго, Маккаялда сверухъ ругел къабилабасан кколан, гьеб мехалъ Бану Бакрал абунги гьединго, ХузагӀатал абунги кӀиго къабила. Гьел Бану Бакразул къабилаялъул жодор букӀараб къотӀи, договор, къурайшаздехун цоцае кумек гьабилин абун. Ва гьединго ХузагӀатазулги букӀараб къотӀи аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, ай, цояз-цоязе кумек гьабилин абун. Гьеб кӀиябго къабила гьеб заманиялъ рукӀана кӀиялго мушрикунал, ай, Бану ХузагӀаталги гьел рукӀана аварагасдехун жодоца союзничество лъазабурал, ай, жододехун къотӀи гьабурал гьелги рукӀана мушрикунал, ва гьединго дал Бану Бакралги гьел рукӀана къурайшаздехун гьабурал мушрикунал. Цо заманиялъ гьел къурайшалги рекъон Бану Бакрал тӀамула ХузагӀатазда тӀаде. Гьел ХузагӀатазда тӀаде тӀамураб заманиялъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абула, нилъедехун къотӀи гьабурал чагӀаздехунила гьез хияналъи гьабунила, нилъее рес гьечӀила гьанже нилъ гьеб Макка бахъизе рилълъинчӀогойин абун. Гьеб Макка бахъиялъе гӀиллалъун ккана аварагасдехун къотӀи къай гьабун рукӀарал ва гьединго къо ккараб заманиялъ кумек гьабилан рукӀарал, жал жеги исламалде рачӀичӀел, ХузагӀат абулеб къабилаялда тӀаде, Бану Бакр абулеб къабила, гьелги мушрикунал, къурайшазул мушрикуналги рекъон гьел гьезда тӀаде гьусизари. Гьелъги нилъее кутакаласан кӀудияб мисал щолеб буго, хасго Макка бахъиялъул гӀиллалъун жиб ккегун цадахъ исламалъ жиндир къотӀи тӀубазабиги ва исламалъул гӀуцӀи хияналъи гьечӀеб букӀиги ва исламалъул цересел бутӀрул гьел рукӀи жодоца кьураб рагӀи тӀубазабулелъунги. Ва гьелдаса хадуб жодоца гъаб къотӀи хвезабун лъараб заманиялъ Абу Суфьян вачӀана, радияллагьу гӀангьу, жив исламалде вачӀизегӀан цеве Мадинаялде авараггун жинца кӀалъабалъи гьабизин абун. Аварагги рокъов ватичӀеб заманиялъ, гъав цинги аварагасул рокъов араб заманиялъ, аварагасул хъизан йикӀула Абу Суфьянияс, гъав цинги бусада тӀад гӀодов чӀезе хъилеб мехалъ, ясалъ бусей нахъе цӀанила инсудаса. Абу Суфьяница абулеб буго, мунила Мадинаялде аралдаса квеш тун йигилан. Гъа жанде жаваб кьунила ясалъ, гьеб мехалъ ясалъ данде жаваб кьула Умму ХӀабибатица, «Иннамал мушрикуна нажисун» абураб Къуръаналъул аятги цӀалун, мушрикуна нажисал ругин абун, ай батӀинияб куцалъ гьеб данде жаваб ясалъ кьунила. Гьелдаса хадув Абу Суфьян нахъвуссана Маккаялде жиндир щибго мурад тӀубачӀого. Ва гьеб заманиялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ана Макка бахъизе. Макка бахъизе инегӀан цеве хабар цӀехезейин рачӀун рукӀарал къурайшазул цо-цо бутӀрулги ва гьединго Абу Суфьянги гьагъаб заманиялъ гьагъал ккуна. Ккураб заманиялъ исламалдеги вачӀун, Абу Суфьяница исламалдеги вачӀун, гьагъаб мехалъ Макка бахъизегӀан цебе аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ГӀаббасица абураб заманиялъ, радияллагьу гӀангьу, гьевила халкъалда гьоркьов жиндир цӀар бугев чи вугила, дуца гьесие цо дагьаб, гьесие, ай, рес кьейин абураб заманиялъ, Макка бахъизе жив вачӀараб заманиялъила Абу Суфьяни рокъове жаниве лъугьарав чиги божарав вугин абун. Гьеб заманиялъ Цеве витӀунаро Абу Суфян ахӀделев вукӀула Маккаялда жанив. АхӀделев вукӀула: «ومن دخل بيت أبو سفيان، أبا سفيان فهو آمن», гьундиве жаниве лъугьаравги гьев божарав вугин абун. Гьагъаб заманиялъ гъура сверухъ рукӀараз абула: «Вай, мун хваявила, чӀваявила, дур рукъ чамасдейил гӀезе бугеб», – абун. Гьагъаб заманиялъ рекӀеде ватула гъав, аварагас хадур абураб кӀиябго рагӀиги абизе, мажгиталда жаниве лъугьаравги божарав вукӀизе вугила, рукъу жанив чӀаравги божарав вукӀизе вугин абун. Гьагъаб заманиялъ, Маккаялде авараг щвараб заманиялъ, нилъер рукӀарал гьаб бакӀалдаса гьаб бакӀ буго. Къурайшал аварагас данде гьаруна, данде гьаризеги гьарун, Аллагьасул аятги гьезде цӀалана, гӀазза ва жаллаясул: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Жакъа къоялдаса нахъе Аллагьасда аскӀор тӀадегӀанал ругила нужер тӀадегӀанал. Нужер тӀадегӀанал рукӀизе гьечӀила хъахӀал чӀегӀерал гьечӀого, я чӀегӀерал хъахӀал гьечӀого, амма нужер тӀадегӀанал рукӀизе ругила Аллагьасде хӀакъикъияб куцалъ жодор Аллагьасукьа хӀинкъи бугел абун. Гьелъана сабаб Билал асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, КагӀбаялда тӀадеги вахун как ахӀиялъеги. Ва гьелдаса хадуб аварагас абуна къурайшазда киналго дандеги гьарун, нужеда лъалищила жинца нужее щиб гьабизе бугеб абун. Гьагъаб заманиялъ аварагас абуна гъазагъаб, къурайшаз аварагасул ирсул вац чӀван вукӀигун цадахъ ХӀамзат, радияллагьу гӀангьу, гьединго кӀутӀлъукъун ван вукӀигун цадахъ, ва гьединго жиндир бищун лъикӀал асхӀабзаби гьел къурайшаз чӀван вукӀигун цадахъ, ва гьединго жодое кьарал зарал гьел гьадин букӀигун цадахъ, ва гьезул зулму-хӀал хӀехьезе кӀвечӀого жал Маккатул къватӀирехун игун цадахъ, къурайшаз абула гьеб къоялъцинги аварагасда: «أخ كريم, хирияв вац вугила мун, وابن أخ كريم, хирияв вацасул васги вугин», – абун. Аварагас абула цинги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «انطلقوا، اذهبوا, нуж айла, нуж айла», – абула, жакъа къоялдаса нахъе нуж риччан тарал ругила, щибго нужее цебехун аралъухъ щибго жо жинца гьабизе гьечӀин абун. Гьелъги нилъее кутакаласан кӀудияб: «اذهبوا أنتم الطلقاء», нуж айила, нужила жакъа къоялдаса нахъе риччан тарал ругила, гьелъ нужее цебехун араб жоялъухъ жинца щибго я ракӀ квешлъун, я данде гьелдехун жахӀда абун, я къисас босун гьеб гьабизе гьечӀин абун. Гьеб гьабизе кин гьабилеб? Аллагьас гӀазза ва жаллаяс аварагасе сипат гьабун букӀигун цадахъ: «وإنك لعلى خلق عظيم», мунила бищун берцинаб, бищун тӀадегӀанаб тӀабигӀатазда вугин абун. Ва гьединго аварагасе жив гурхӀулевин абун, гӀазза ва жаллаяс сипат гьабун букӀигун цадахъ, гьелъги нилъеда бичӀчӀизабула ислам берцинаб жо букӀи. Исламалъ щун хадуб рецӀел бусичӀого гӀафу гьабун те, ва исламалъул мурад гӀадамал чӀвай гьечӀеблъи, ва исламалъул мурад Аллагьасул дин тӀибитӀизабиги, халкъалда гьоркьоб маслахӀалъи цӀуниги ва берцинаб куцалъ Аллагьас нилъее бижараб киниги дуниялалъул нигӀматаздасан Аллагьасе шукру-рецц гьабун гьеб тӀибитӀиги букӀи. Гьелъул магӀна кколаро нилъеца Аллагьас бижараб цӀолбодасан гӀаракъи бахъун мехтун, ва гьединго Аллагьас бижараб къаридасан бухӀун гӀадал нахъ бакъвазабун, ва гьединго Аллагьас нигӀматлъун кьураб дуниял баччизейилан лъун, я Аллагьасе гӀибадат гьечӀого, я нилъего чурхдузе рахӀат кьечӀого нилъеца гьеб дуниял гьаби. Ва гьел анбиял ва русулал Аллагьас ритӀиялъул гӀиллалъунги ккола нилъеда гьеб илагьияб дорожный нух, къиямасеб къоялде щвезегӀан бугеб гьеб нилъеда бихьизабизе. Ва гьеб битӀараб нухалдасан арал гӀадамал Аллагьас тӀуритӀарал рукӀиги нилъее баян гьабиялъе гӀоло. Гьелъ Аллагьас гьабулеб жо дуниялалъул рукъуб жиндилъ хӀикмат гьечӀеб букӀуларо ва гьелъул хӀикмат босизе лъарасдаги дуниялалъул рукъуб гӀакъилин абула. Гьелъ гьаб бахӀс нилъеца лъугӀизабун хадуб, ахирисеб аварагасул питнабазул хӀакъалъулъ хъвараб хӀадис цӀалила. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «يوشك أن يكون خير مال المسلم غنم», ахир заманиялъила бищун инсанасе лъикӀаб боцӀилъун кколила яцалъ жал. «يتبع بها شعف الجبال», мугӀрул тӀогьазда жив гьеб боцӀуда хадув, яда хадув жив хьвадулев вугев. Гьеб гӀадамазда гьоркьоб бугеб жахӀда-хӀусудги бихьичӀого, ва гьединго питнаги бихьичӀого, ва гьединго батӀа-батӀияб зулмабазул иххал, биязул иххалги рихьичӀого, «ومواقع القطر», даб цӀад тӀаде щварал, цӀад тӀаде чвахулел мугӀрул щубазда гӀиги кваназабун, «يفر بدينه», живила жиндир диналдалъун лъутулев, «من الفتن», фитнабасан. Гьел жакъасеб къоялъ инсан фитнаялдасан лъутизе ккола, фитнаялда къвалги бан, гъалдехун жинца гьалмагълъиги гьабун чӀечӀого. Ва гьелдаса хадур нилъ лъина ункъабилеб бусурбаби нахъе ккеялъе бугеб гӀиллалъун гьеб ккола авараг хун хадуб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, имам АхӀмадил заманиялъ, гьеб заманиялъ гӀаббасиюназул давла букӀараб заманиялъ гьезул бутӀруз батӀа-батӀиял диянатазул, ай философиялъул тӀухьдул таржама гьабуна гӀараб мацӀалде. Ва гьединго цо-цо исламалъул гӀалимзаби байбихьана батӀа-батӀиял философиялъул гӀадамалго жодоца къецал гьаризе. Хасго румазул фалсафа цӀаларал ва гьединго цоги-цогидал диянатазул фалсафаби цӀаларал гӀадамалгун, ва гьеб ккана сабаблъун тӀоцебесеб мугӀтазилатал абун гӀалимзаби лъугьиялъе исламалдаса жал хъущтӀун арал. Ва гьеб ккана сабаб исламалъул бергьа-бергьарал гӀалимзабаздасан Аллагьас гьезул иманалъул хӀалбихьи гьабиялъеги ва гьезул тӀоцевесев кколаан имам АхӀмад, радияллагьу гӀангьу, Къуръан бижараб бугищ, бижараб гьечӀищин абун жиндаса Аллагьас имтихӀан хӀал гьабурав. Гьелъ, радияллагьу гӀангьу, ШафигӀиясда макьилъ вихьанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца имам АхӀмадихъе чи витӀейила, дуца имам АхӀмадидаги лъазабейила Аллагьас дудасан имтихӀаналъе чи тӀамизе ругин дуда тӀаде, мун гьезде тамахлъугейин абун. Гьеб рисалатги босун чи витӀараб заманиялъ имам АхӀмад рогьалил какдаса къватӀив вахъулев ватанила асда. Гьеб заманиялъ гьаб кагъат кьунила гъав босун витӀарас, цӀализеги цӀалун гӀоданила имам АхӀмад, радияллагьу гӀангьу, ва гьединго жинца тӀаса бахъун жиндир гъоркьан букӀараб гурде гьеб рохел бицун вачӀарасе кьунила. Гьеб заманиялъ цо чанго заман иналде имам АхӀмад, радияллагьу гӀангьу, жанив тӀамула ва гьесдасан батӀа-батӀияб куцалъул гӀазабги чӀамизавула, цохӀо рагӀиялъе гӀоло Къуръан бижарабищ буго, Къуръан бижичӀебищ бугойин абун. Гьеб цохӀо рагӀи имам АхӀмадица хисизабун букӀаранани, жакъа нилъер чангиясда ккела, щибин гьеб цо рагӀи хисизабунин абун. Амма загьиралда балагьарав жагьил чиясда гъварилъуда бугел гӀемер-гӀемерал хӀинкъи бугел бакӀал лъаларо, лъалезда гурого. Гьелъ имам АхӀмадие бокьичӀо, радияллагьу гӀангьу, жив хун хадуб исламалъул уммат жинца къосизабизе. Гьелъ абула, Насируддин абун, Абу Бакар асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу, жиндир заманиялъ муртадалги тӀаде рахъун, исламалъул хӀукуматалъул багъа-бачари лъугьараб заманиялъ, Аллагьасул тавфикъалдалъунги, Аллагьасде жиндир бугеб игӀтикъадалдалъунги гьеб щайтӀадул цӀаги тушбабазул цӀаги жинца ссун ккезабизе кӀварав. Ва гьединго имам АхӀмадидаги абула, радияллагьу гӀангьу, гьел мугӀтазилатал рахъараб заманиялъ гьезие жинца гьеб цо рагӀиги абун, гьесдаса хадуб бугебщинаб уммат къосизабичӀев, гьелъ абула гьесдаги Насиру Сунна абун. Ва гьединал батӀа-батӀиял таржамаби гьариялдалъун байбихьана гӀаббасиюназул заманиялъ авалалда, Гьарун Рашидил заманиялъги жоги ислам кутакалдасан цебе туркӀана. Ва гьелъ абула Гьарун Рашидил заманиялда гӀасру нагьда, ай тӀаде бахъиялъул гӀасру век абун, ва гьединго гӀасру дагьаб меседил векиланги. Щайин абунани, Гьарун Рашид, радияллагьу гӀангьу, гӀаббасиюназул вукӀарав халифаасан халифа, гьев вукӀана Агьлу-сунна вал жамагӀаталъул имамзабазухъ жив гӀенеккулев ва гьездехун мушавара гьабун гурони жинца иш гьабуларевлъун ва хӀакъикъияб ихтирам жинца гьезул гьабулевлъун. Ва гьесдаса хадур ккарал гъал бутӀрул хисараб махалъ чӀамизабураб буго гъал хадур ккарас гъал имамзабазда батӀа-батӀияб гӀазаб. Амма Гьарун Рашидги ва гьесда релълъарал цогидал гӀаббасиюназул бутӀрулги ва гьел рукӀана хӀакъикъияб ислам дуниялалда тӀибитӀизабизе сабаблъун ва гьединго исламияб бичӀчӀи халкъалъе щвеялъеги сабаблъун. Гьелъ бищунго тӀоцебе гьабураб сагӀат бугила исламалъул хӀукуматалда жаниб Гьарун Рашидил заманиялъ гьеб Франциялда жакъасеб къоялъ музеялда бугеб киниги, гьеб нижее бицараб ниж Дамаскалда дун цӀалулеб заманиялъ. Ва гьелъ Гьарун Рашидица имамзабазул хӀурмат ва гьединго гьесда релълъараз гьабиялъул гӀиллалъун ккола, имам Маликида абунила Гьарун Рашидица, радияллагьу гӀангьу, мунила жиндиеги жиндир лъималазеги гӀелму цӀализе жиндихъе вачӀайин абун. Гъас абунила, гьанив балай дир вас, «Ал-гӀилму юта ва ла яти» абун, гӀелмуялъухъе рачӀунин, гӀелму жибго уларин абун мун машгиталде вачӀайин гъал цогидазда гьоркьов гӀелму босизейилан. Гьагъаб заманиялъ Гьарун Рашид жиндир лъималги рачун, цадахъ вачӀуланила машгиталде жаниве гӀелмуялъул дарсал росизе щибго чӀухӀичӀого. Ва гьелъ Аллагьас даб заманиялъ Кинаниги гӀадамал жодолъ Аллагьас гӀелмуялъул завкъ бичӀчӀи бугеллъун гьарун рукӀана. Щайин абунани, Гьарун Рашидги, радияллагьу гӀангьу, гъасулги щибго чӀухӀи букӀинчӀо жив исламалъул бетӀерин, машгиталда гӀадамазда гьоркьов вачӀинищин ва гьеб батӀа-батӀияб куцалъ, гьелъ кинасулго гьадаб гьединго хасаб цель букӀулан жодор нафсалда тӀад бугеб жагьлу жодоца инаби. Ва гьелдаса хадуб байбихьана мугӀтазилатазул гьагъазул пикраби, ахиралда Аллагьас гьел тӀад ругел, гьел букӀрузе илагьияб бичӀчӀиги кьун, имам АхӀмадидаса гӀакъубаги нахъе босун ва гьел битӀараб нухалде рачӀизегӀан. Ва гьес абуна, исламалъул цоги-цоги бергьа-бергьарал гӀалимзаби гьеб заманиялъ философия жодоца лъазабиз. Ва гьездасан кколаан имаму Гъазали, радияллагьу гӀангьу, жинца философия 20 соналъ лъазабурав. Амма Шавагьидул ХӀакъалда жаниб Юсупун Набгьанияс хъвалеб жо буго гьадинал рагӀаби: гӀемерисел жакъасеб заманиялъ ругел гӀелму тӀалаб гьабулел тӀалибзабигийила, ва гьединго гӀелму жодоца авалалда цӀалараб рагӀалде гьеб щвечӀел гӀадамазги байбихьулила, батӀа-батӀияб куцалъ къусарал, бидгӀа бугел ва гьабиюнал гӀадинасел цоги-цогидал къусарал фиркъабигун жодоца никъаш-дагӀба гьабизе. Гьеб заманиялъила даздасан гьасдехун рачӀарал шубгьабаз гьав инсанги даздехун ккезавулила жиндаго лъачӀогойин абун. Гьелъ гъади-гъадинал фиркъабаздехун никъаш гьабизе кканани, вукӀизе кколила жиндилъ тамкин бугев, жиндилъ игӀтикъад щулияв, жазм бугев, щибго жиндир игӀтикъадалъе вас гьечӀев инсан, хӀакъикъияб гӀелмияб бичӀчӀиялъул цӀув жинца гьекъарав. Гьев чи гурони, гьесие гурони ихтияр гьечӀила жинца гъаздехун никъаш гьабизе. Мисал бачилалъе, Гъутаналда нижер колхоз бугеб заманиялъ цо гӀаксаца гьабунила баси, гъаб баси гьабураб гьитӀинаб бечедин. Гьабураб заманиялъ къасе къватӀибги хутӀун, гьагъаб басидул хӀетӀе бугоанила цӀурун бугьун гӀудубуртун. Гъав зоотехникасда цӀехараб заманиялъ, гьаб щейин гьадинанин абураб заманиялъ гъас абунила, эбелалъул цӀу сордойилан хахизе щун бугин гъалъе, гьагъаб цӀу хахияс унани гъаб, гьагъаб квачалъ жиб гӀуду ккезе гьабичӀогойин абун. Гьел гъадинаб цӀу хахарал, хӀакъикъияб бичӀчӀи бугел, жодорго нафсазда тамаккун бугел гӀадамазде гурони рекъоларо дал мекъиял фиркъабигун жодоца никъаш гьабизе. Щайин абунани, дагьдаккун, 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 жакъа никъашалъейилан данделъун далгун, метерисал гьадингойилан данделъун, ахиралда гъав инсан гъазе жаниве ккун жив ватичӀого вукӀиз. Гьелъ имаму Гъазалияс, разияллагьу гӀангьу, жиндир игӀтикъад щулалъигун цадахъ ва иманалъул керен цӀегун цадахъ цӀалана философия 20 соналъ, ва гьес гьебги цӀалана жиндир заманиялъ рукӀарал, ай философиялъул цӀарудалъун жодоца, ай дагӀба-рагӀи гьабулел гӀадамаздехун жинца исламалъул бергьенлъи гуч гьабиялъ. Ва гьеб ккана сабаб гьитӀинав гӀалимчи имаму Гъазали Замахшариясдаса бериялъеги сабаблъун. Бецав чи Замахшари вачӀуланила КагӀбаялде, 60 сон барав гӀадинасев гӀалимчи жиндир мазгьаб игӀтизалияб бугеб, КагӀбаялъул кӀулалги кӀутӀун абуланила, гьал мин муназирин, жиндидехун никъаш гьабизе кӀулев чи вугищин абун, чӀухӀараб куцалъ. ГӀадамазул цинги шикаят цӀикӀкӀун, имаму Гъазали ахӀанила жиндир гӀумру гьитӀинав инсан 45-дин вугев. Гьагъал заманиялъ байбихьанила тӀуцебе вачӀараб заманиялъ Замахшарияс цӀехолев имаму Гъазалиясда: «Ман ант, мун щивин?» абун. Гъас абунила: «МухӀаммад, ну МухӀаммадул Гъазали», абун, Замахшарияс данде жаваб кьунила: «Ахун карим, хирияв вацин», абун. Гьагъаб заманиялъ байбихьанила аскӀиасго, балагъаялъул цо бакӀалдасан бахӀсги босун, гьеб бакӀалда тӀад бахӀс гьабиз. Лъабго къуялъ лъугӀичӀила гъаб, ункъабилеб къуялда бегараб заманиялъ имаму Гъазалиясул хъатикь Аллагьас бергьенлъи гьабунил. Цинги абунила Замахшарияс гъасда: «Мунин, мун дур гӀелмуялъ бергьарав чи гури мун вугев», абун, дулъ бугеб рухӀияб къуваталъ бергьанин абун. Ва гьеб ккана имаму Гъазали Аллагьас жиндир заманиялъ ва жиндир гӀасруялъги ва хадурехун рачӀунел гӀасрабаздаги жив тӀадегӀан гьавиялъе сабаблъун. Ва гьес гьеб заманиялъго хъвараб гӀакълияб мисал буго, 73 соналъ жодоца материя кӀвекӀулеб букӀарал гӀадамаз пикру гьабун букӀаранани, Аллагьас жал битӀараб нухалда гьидаят гьарулел рукӀарал. Гьеб ккола гьес Къаламалъулги цӀунцӀралъулги бачараб мисал, кӀудияб къаламги босун, къалми тӀвайда цебе цӀунцӀралъунани, нилъеца хъвайги гьабунани цо бацӀцӀадаб тераталда тӀад, цӀунцӀрада кколила гьеб къалмил тӀваялъе жив хъвалеб бугев абун. ГӀакълу гьитӀинаб букӀиялъ жиндир, бетӀералъул хӀажмуги гьитӀинаб букӀиялъ къадар. Жакъасеб къуялъ нилъедаго бихьулеб буго, жал гӀелмияб развитие цере тӀуялъулъе лъугьанин абурал гӀадамал, Имаму Гъазалияс 1000 соналъ бачараб гьеб мисалалда нахъ гӀунтӀунгутӀи. 73 сонезул гӀадада иги, щибгоцин жодое цебехун туркӀи лъугьинчӀого, чанго азар-азар чиясул биял гӀодоретӀе гурого. Ва гьединаб гӀакълияб Аллагьасул гьидаят букӀана даб заманиялъ Имаму Гъазалиясдаги цогидаздаги кьураб. Гьелъ гъал гӀадамал тӀамуна заманиялъ жодоца философия цӀализ. Гьел живго Имаму Гъазалияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, ИхӀяалда жаниб, гьеб философияйила ва гьединго гӀелму каламила даруялъул мисалалда релълъун бугила, хӀажат ккарабни жиб гьекъулеб, хӀажат ккечӀунани гьекъей гӀакълуялдасан кколареб. Ва гьелъ хӀажат ккарани инсанасда тӀадаб буго жиндир заманиялъ бугеб унтиялда рекъараб дару гьабизе, хӀажат ккечӀунани, хӀажат ккезегӀан гъас гъаб жахӀалго теги. Амма батӀа-батӀиялдал церехун рукӀарал Аристолги ва цоги-цогидал философиялъул гӀадамаз, мекъиял пикрабазул гӀадамазул философия цӀалараб заманиялъ, исламалда жанире далги рачӀизе байбихьараб заманиялъ, сунцеракъа, ай дазул жодоца идеология хахарал гӀадамал ва гьединго дазул пикру жодор бетӀералда жаниб цӀурал гӀадамал исламалде лъугьараб заманиялъ, авараг хун хадуб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀажалъана исламалъул гӀалимзаби даб унтуялъе дару жодоца гьабизе. ХӀакъикъаталда гьеб бичӀчӀаралги лъугьана ва хӀакъикъаталда гьеб бичӀчӀичӀелги лъугьана. БичӀчӀарал Аллагьас церехун рукӀарал гӀадинан исламалъе кумекалъе агьлулъунги гьаруна, бичӀчӀичӀезул цӀар Аллагьас дуниялдаса лъугӀизеги гьаруна жал ун хадуб. Гьелъ гьебги ккана сабаб бусурбаби нахъе ккеялъе гӀаламатлъун. Амма гьелъул магӀна кколаро кинабниги гьеб философия цӀаларал гӀадамал кканин сабабин абураб, ва гьездасан рукӀана гӀадамал хӀакъикъаталда жодоца гьебги цӀалун, исламалдасан, исламалъул, исламалдехун гьарулел батӀа-батӀияб идеологияги ва гьединго батӀа-батӀияб пикрабиги нахъе гьариялъе, жал сангараллъун чӀарал ва хӀакъикъияб куца жодоца жодор чурхдузалъунги имам АхӀмадица киниги, ва гьединго жодор гӀакълуялдалъунги Гъазалияс киниги, радияллагьу гӀангьум, ва гьединго жодор гӀелмабаздалъунги жодоца исламалъе кумек кквер бакъарал. Ва гьедин вукӀизе ккола хӀакъикъаталда дагьай жакъасеб къуялъги, жинца исламалъе гӀоло къокъарилъиги баччун, гӀатӀилъиялда гьоркьоб Аллагьасе шукруги гьабун, захӀмалъиялда гьоркьоб Аллагьасдасан сабруги тӀалаб гьабун, жиндир мурад ислам халкъалда бичӀчӀиги, берцинаб куцалъ ислам халкъалъул ургьибейги. ХӀакъикъаталда инсанасда ислам бичӀчӀулеб гьечӀунани, гъав инсан исламалде вачӀуларо. Исламалде гъав вачӀизе ккананицин, гъаб ислам гӀадамазда бичӀчӀизабизе ккола. Тукада жаниве лъугьараб заманиялъ гӀемерисел гӀадамаз бусулеб къайи букӀула гъазда лъалеб цебехун. Гъалъул гъазуе жуде бичӀчӀи бугеб къайи, ва гьелъ гъал гӀадамаз ислам бусизе кканани, гьаб дунявияб мисалалда нилъеда рекъула гъаб ислам ва гьединго исламалъул качество, илагьияб гъалда тӀад чӀвараб печать нилъеца гъазе баян гьабизе ва берцинаб куцалъ гъал гьидаят гьарун исламалде ахӀулеллъунги рукӀизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.